Madam, misie, bonswar. Bann tit sa zournal la: Larepiblik Moris perdi enn gran dimoun, Sir Anerood Jugnauth finn mor yer swar. Boukou dimoun pe al rann omaz ansien Premie Minis ek Prezidan Larepiblik dan lakavern depi yer swar. Arsitek Moris modern, papa mirak ekonomik, vizioner disipline, bann mo pou kalifie Sir Anerood Jugnauth. So bann kolaborater ek bann dimoun ki'nn kotway li pa finn tarde pou reazir apre so lamor. Pou ena so fineray demin, kortez pou kit lakavern 10 er mwin 10 pou al dan zardin Pamplemousse kot pou ena kremasion. MBC pou permet ou swiv tousala an direk apartir 9 er 15. Dan Sri Lanka, parti aryer bato Express Pearl finn koule avek plis ki 300 tonn petrol abor. Mersi ou pe get nou zournal. Larepiblik Moris an dey, Sir Anerood Jugnauth finn mor yer swar, li ti ena 91 an. Sir Anerood Jugnauth finn Premie Minis pandan 18 an ek Prezidan Larepiblik pandan 9 an. Li finn konsakre 60 an so lavi o servis so pei ek finn amenn enn kontribision imans dan domenn politik ek devlopman sosio-ekonomik Moris. Bann Morisien konsider Sir Anerood Jugnauth kouma papa mirak ekonomik nou pei. Sir Anerood Jugnauth les deryer li so madam Lady Sarojini, so garson Premie Minis Pravind Jugnauth ek so tifi Shalini. Pou ena so fineray demin. An atandan, boukou dimoun pe al rann li enn dernie omaz kot li dan lakavern, kot so lekor ete. Soumeira Okbarali an direk avek nou depi lakavern. Bonswar, Soumeira. Bonswar Daniela, madam, misie, bonswar. Plis ki 23 er aster ki pei atriste par le dese de Sir Anerood Jugnauth. Bann dernie omaz pe kontigne zordi pandan lazourne. E aster la osi, nou trouv boukou de personn ki pe vini. Ena boukou bann personalite ki finn vini, kom lansien prezidan de la Repiblik, Cassam Uteem. Li dir ki Sir Anerood Jugnauth se larsitek de la Repiblik e li osi tien a remersie e salie bann travay e kontribision de Sir Anerood Jugnauth, sirtou li rapel moman kan li ti prezidan de la Repiblik. Ena osi Fazila Jeewa-Daureeawoo ki finn vini e li soutenir, li dir ki Sir Anerood Jugnauth finn toultan lite pou drwa bann madam e sirtou ledikasion bann tifi. A set er-si, nou kapav dir ou ki ena ankor boukou dimoun ki pe vini, pe fer, ena bann dernie omaz, ena osi pe fer bann lapriyer, ena le Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth, Lady Sarojini Jugnauth e tout lafami ki a linteryer de la mezon, de la rezidans de Sir Anerood Jugnauth, bann dernie lapriyer, ena bann pros, bann ami, bann kolaborater ki pe vinn rann enn dernie omaz a Sir Anerood Jugnauth. Ena osi enn fort mobilizasion polisier isi pou kontrol lakse e sirtou sa bann dernie omaz la pe fer dan bann kondision strik, protokol saniter. Nou rapel ou ki isi, a set er-si, ena touzour bann dernie omaz ki pe kontigne e lapriyer, bann dernie rit finerer de Sir Anerood Jugnauth pe deroule a linteryer de la rezidans de Sir Anerood Jugnauth. A vous, Moka. Mersi, Soumeira Okbarali, an direk depi lakavern. Enn karyer politik plis ki 60 an, Sir Anerood Jugnauth finn okip bann pli gran fonksion Leta, prezidan ek Premie Minis. Enn politisien devoue ki'nn met so bann konpetans, me sirtou so bann konviksion o servis so pei ek so popilasion ki li ti anvi trouv pli epanoui ek prosper. Selvina Chadien-Sanguily revinn lor bann gran letap lavi politik Sir Anerood. Mersi de tou ker pou sa konfians ki zot finn ena dan mwa. Sir Anerood Jugnauth finn touzour donn linpresion ki li finn servi lexperyans so lavi pou avans pli lwin ek fer dimoun osi avanse. Kan li finn vinn enn politisien inkontournab dan pei, li finn touzour fer referans a listwar, so prop zistwar dabor, so lanfans dan bann kondision bien difisil. Mwa, dan lekol toultan, nipie mwa. E mo res dan lapay. Linz toultan mo mete. Kone ti ena kaki zonn lontan. Pantalon ek semiz, ti apel sa latwal lekri. Mo al kolez nipie. So lexperyans dan lavi finn fer li vinn enn bon dimoun, sansib, avek boukou lintelizans. Antan ki enn zenn adilt, li finn travay kouma profeser, epi kouma enn anplwaye dan sekter lazistis. Kan li ti ena 21 an, li ti kit Moris pou realiz so rev, vinn enn avoka. Kan li'nn retourn Moris, so karyer politik demar normalman. Li finn vinn enn konseye dan bann administrasion rezional, apre prezidan enn vilaz, apre depite par laswit. Li rant dan parlman an 1963 antan ki enn eli vilaz Rivière du Rempart. Kan li'nn koumans dan sa lemond politik la, li finn toutswit partisip dan bann diskision pou lindepandans Moris. Enn aksion lor de fron, aletranze, pandan konferans Lancaster House dan Lond, ek osi dan Moris, alor ki li vinn pou lapremier fwa minis. Minis o devlopman, epi apre minis o travay. Se de premie minister ki finn konsolid so repons a bann difikilte ekonomik ki Moris ti pe fer fas alor. Nou pa finn negliz lezintere de bann peti, bann klas travayer, e se pou sa rezon la ki nou finn mintenir bann sibsid lor sertin prodwi lokal, nou finn mintenir osi sibsid lor diri ek lafarinn. Apre enn trev politik preske 10 an, Sir Anerood Jugnauth, alor Queen's Counsel, li relans li dan lapolitik an 1976. Li okip terin politik depi sa zour la, par moman dan lopozision, me pli longman o devan lasenn antan ki Premie Minis, enn pos ki li okipe sis fwa ant 1982 ek 2015. 1983, enn sapit ferme pou li dan parti MMM, e la, li lans so prop parti, MSM. Deseni 1980, enn tournan dan listwar Moris post-indepandan. Finans pei pa bon, boukou dimoun dan lapopilasion pena travay, e sou ladireksion Sir Anerood Jugnauth, Moris sorti enn lekonomi agrikol, li vinn enn lekonomi indistriel. Zone franse demare, bann lizinn ouver, lanplwa ogmante. Avek enn regar tourne ver lemond, redresman ekonomik Moris, li an mars. Apre so defet elektoral an 1995, Mouvman Sosialis Militan retourn an fors dan eleksion an 2000. Sa kinkena la, li marke par depar Sir Anerood Jugnauth depi ladireksion MSM, li pas so flanbo a so garson. Enn tournan ki li finn abord avek filozofi. Mo ti ena pou fer enn larout, ti ena enn komansman, e mo ariv alafin de larout. Alor, li normal ki kan mo terminn mo kours, mo aret galoupe. Sir Anerood Jugnauth finn vinn prezidan de la Repiblik an 2003. Li res prezidan de la Repiblik ziska 2012. An 2014, kou de fors ek enn tournir inespere, Sir Anerood Jugnauth, 84 an, li reamenn so parti MSM a laviktwar dan eleksion zeneral. Sir Anerood Jugnauth finn dedie plis ki 60 an so lavi pou fasonn lekonomi ek lasosiete Moris. Reset la, li sinp. Priye Bondie e gagn konfians dan li. Sir Anerood Jugnauth, ki'nn sorti depi enn fami pov, finn fer enn long semin pou ariv ziska bann pos pli inportan Larepiblik, enn parkour baze lor travay dir ek pasion, e toutolong so parkour, Sir Anerood finn gagn boukou loner isi ek ayer. Ishwar Gunnoo. Sir Anerood Jugnauth, enn lezand, enn personalite ki'nn fasonn lekonomi Moris dan bon semin devlopman, e sa atraver lakonesans ek lexperyans. Toutolong so lavi, li'nn kontigne parfer so konesans, e sa personalite exsepsionel ek distinge la pa finn aret gagn bann loner. Queen's Counsel an 80, 3 an apre, Her Majesty's Most Honourable Privy Council. Knight Commander of the Order of Saint Michael and Saint George an 1988, li'nn gagn Gran Pri Lord de la Pléiade an 1984. An mars 1985, Sir Anerood Jugnauth finn dekore Honorary Doctorate a Liniversite Aix-Marseille. Honoris causa Liniversite Moris, Doctor of Civil Law an me 85, Honorary Doctorate Liniversite Middlesex egalman. Li finn gagn osi Order of the Rising Sun an 1988. Sir Anerood Jugnauth finn osi dekore Grand Officier de la Légion d'honneur an mars 1990, Grand Commander of the Order of the Star and Key of the Indian Ocean an 2003. An 2020, a lokazion Pravasi Bharatiya Divas, Lind finn desern pli gran distinksion indien a Sir Anerood Jugnauth, Padma Vibhushan, pou so kontribision exsepsionel ek remarkab a limanite. E deryer sak gran misie, ena enn madam. Sir Anerood Jugnauth ti marye depi 62 an avek Lady Sarojini. Lady Sarojini ki ti ena enn gran konplisite avek so misie, ki finn akonpagn li pandan tou bann leprev so lavi. Li ena bann mo bien for pou dekrir Sir Anerood. Nou propoz ou enn extre, enn interview Lady Sarojini Jugnauth realize par Jagan Rangan lane pase. Dan ka Chagos, mo kapav dir mo'nn bien asosie mwa avek Sir Anerood dan sa kes la. Pou li, c'était un devoir sacré. Me selman sa kes la, sete koumadir so lam, so leker ti ladan. E li ti dir osi, avan li ale, mo pe bizin fer enn devwar sakre pou mo pei. Sir Anerood linn fer depi 63. Donk, li fer, mo kapav dir, plis de 50 an dan lapolitik. Ou pou vinn Premie Minis, pou vinn lider lopozision dabor. Bon, pa dabor, mem pou vinn enn konseye enn vilaz, li ti konseye de Palma. Linn vinn konseye minisipal de Vacoas. Apre, lerla, linn rant dan gran politik, linn fer so lider lopozision, linn fer, a se moman, peti a peti, linn grandi, linn vinn Premie Minis, linn vinn prezidan osi, apre, linn vinn Premie Minis. Be, tousala, se bann parkour ki linn fer, ki res memorab. Pena enn ki pa memorab ladan. Tou sa bann zour la memorab. O nivo internasional, boukou pe rann omaz Sir Anerood Jugnauth. Premie Minis indien Narendra Modi kalifie Sir Anerood kouma enn arsitek Moris modern. Ian Rush, ansien star Liverpool, finn osi exprim so bann kondoleans a fami Jugnauth e a bann Morisien. Nouvel lamor Sir Anerood Jugnauth finn osi repran dan lapres rezional ek internasional. Sylvana Barimamon. Padma Vibhushan Sir Anerood Jugnauth, se dan sa bann mo la ki Premie Minis indien koumans so omaz. Padma Vibhushan, se pli ot distinksion deserne par gouvernman Lenn. Li finn resaman konfere a Sir Anerood Jugnauth. Pou Narendra Modi, ansien prezidan ek ansien Premie Minis morisien ti larsitek Lil Moris modern ek inn kontribie forz bann relasion bilateral ant sa de pei la. Ranforsman relasion ant Lenn ek Moris inn osi evoke par prezidan indien Ram Nath Kovind. Li dir sete enn lider vizioner ek enn kamarad extraordiner de la Grande Péninsule. Minis Zafer Etranzer, Subrahmanyam Jaishankar, li osi, li dir li atriste par sa disparision la. Bann mesaz inn vinn osi depi kontinan afrikin. Lafrik inn perdi enn pionie ki ti odevan devlopman sosial ek bonn gouvernans. Se seki Moussa Faki Mahamat, prezidan Komision Linion Afrikenn, finn afirme. Touzour dan larezion, COI dir li salie laksion Sir Anerood Jugnauth o benefis so pei e de larezion. Komision Losean Indien rapel ki se sou gouvernman ansien Premie Minis ki lorganizasion inn gagn enn sekretarya zeneral. Keith Allan, o komiser britanik dan Moris, li osi linn exprim so tristes e finn prezant so sinpati. Lanons dese Sir Anerood Jugnauth finn par ayer fer la inn boukou lapres etranzer. Africa News, BBC, France Info, Times of India, parmi tan dot, inn dir ki Sir Anerood Jugnauth sete lom for Lil Moris, enn om politik de premie plan, longest serving Prime Minister, bann lartik ki retras parkour saz e ki koz lor bann moman for so karyer. Ian Rush, ansien zwer Liverpool, li osi linn exprim li e linn prezant so kondoleans a lafami Jugnauth e a bann Morisien. Nou rapel ou ki Sir Anerood Jugnauth limem li ti enn gran amater football. Aster la, direksion sirkonskripsion nimero 7, Piton, Rivière du Rempart, koni depi 1983 kouma bastion Sir Anerood Jugnauth, kot li finn eli wit fwa. Manisha Juti. Sirkonskripsion nimero 7, konsidere kom fief lansien Premie Minis ek Prezidan Larepiblik, Pinky inn kotway li diran eleksion ainsi ki bann kanpagn. Sir Anerood Jugnauth ti enn gran lider, enn gran lider e enn gran fighter. Kan li ti pe vini isi dan nimero 7, kouma zot ti pe akeyir li? Ki ti kontan manze? Ki ti zafer ki fer ou rapel li plis? Kan li ti pe vinn dan Ranpar, nou ti pe akeyir li avek gran lebra ouver, nou ti pe akeyir li. Epi, normalman, kote so manze, li ti enn dimoun sinp. Mo panse li ti kontan manz so rougay pwason sale. Enn ti vire dan Rivière du Rempart, a Gandhi Square, laplas taxi, bann marsan legim ek gato, zot pe rann enn omaz a Sir Anerood Jugnauth. Bann mo ki pe vini lor bann lalev, se enn zom sinp. Depi tipti nou konn li, me toultan nou ena enn respe dan nimero 7 pou li. Mo'nn abit an Plaine des Roches, souvan mo finn trouv li dan bann reynion, dan bann meeting. Anfin, li finn fer Premie Minis, li finn eli isi. De Mapou a Rivière du Rempart, Sir Anerood Jugnauth, enn ero, so bann sinpatizan, zot tris. Nou paviyon bern ziska soley kouse demin, enn omaz nasional pou Sir Anerood Jugnauth ziska so dernie destinasion demin. Konvwa mortier pou sorti Lakavern 10 er mwin 10 demin pou kremasion dan Zardin Botanik Pamplemousses. Lor so traze, li pou travers plizier landrwa kot Sir Anerood Jugnauth ena so lanprint. Enn levennman ki MBC pou permet ou swiv demin apartir 9 er 15. Deor port kontener MV Express Pearl ravaze par enn insandi pandan 13 zour o larz Colombo finn koule parsielman avek plizier santenn tonn petrol dan so bann rezervwar. Parti aryer sa navir la finn tous fon lamer a 22 met profonder. Sa nofraz la finn deza provok pir katastrof maritim dan Sri Lanka. Navir la ti ena apepre 350 tonn petrol dan so bann rezervwar karbiran. Lenn finn anvway plizier navir pou partisip dan bann zefor pou lit kont polision. Nouvel letan avan nou termine, sitiasion zeneral, bann niaz ki vinn depi les pou kontign inflians letan lokal. Dotrepar, antisiklonn dan sides Maskaregn pe elwagne tigit tigit. Previzion pou bann prosenn 24 er, pou ena niaz pandan lanwit avek lapli. Lapli pou pli frekant ek parfwa modere lor bann versan ovan ek lor plato santral, pou ena bann pos brouyar lor oter. Demin gramatin, pou ena bann lapli pasazer, sirtou lor parti es pei ek lor plato santral. Letan pou ameliore dan lapremidi, sirtou dan nor-wes ek lwes pei. Toutfwa, pou ena bann ti lapli okazionel ki pou persiste lor bann oter, me lamer pou for andeor resif avek bann laoul depi lesid, 3 met oter. Bann sorti an otmer dekonseye. Soley pou leve demin 6 er 40. Nou zournal fini isi. Mersi pou latansion. Nou programasion spesial omaz Sir Anerood Jugnauth kontigne lor nou bann senn. Bonn sware.